Hi guys, tre ha chini channel wo welcome. Hing khe tini ni vlog khe nang thumbnail wo nuh ye sinai, no mirror makeup challenge se tini ni aini vlog. Ang khe wa pho mata makeup challenge pho khe ya kho, hing khe YouTube rao nuhmo rao khe bini jai khe makeup challenge khe ou, hing khe ang pho tini le try khe manai ganai bang no nuh ye ang pho tini yo try khe mi, bre ong no si ya. Hing khe aini to camera pho matang jang front camera khe ya, back camera se khe tong ou, hing khe ang nang no phnuh ni bo phnuhmai ya, ma hing khe aini thing yo te the mobile kroi ni baoh ye, aro baoh ye nang choung na bo le copy khe mi se nai, mane jang front camera khe se khe khna bung hing choung tongnai, front camera ya back camera se aini thing yo te the mobile kroi ni baoh ye nang no phnuhmai ya. Hing khe asuh kok bang sa ya mani. Sahka sisa dei ha ang si ou, sahka sisa dei ha. Sahka sisa dei ha, sahka. Ongkho pai ou. E, o le mai ha. Aka bang blei. Nang tei kau ha taoh khe. Same, same no nai. Bre ha nai gadi. Baha de ha. Baha se ong ya khona. Asuh no ha. Hing khe ta khe blush khe nai. Bo le aina klaima mi kau kroi grang grang nuh phani ma bo. Blush le je khe bo hu pho o kroi. Bo khe pa ma tang bo ya. Done, pai ha. Camera le khrah khe de nuh si ya. Camera sa naimo ba ong mai khe nano pho phnuh nai nami khe, taoh sa le khe mai ya bo ye. Nano phnuh nai bo ye camera sama nai yo, camera le back se jang buskang ya. Arpho khrah khe nung no le comment khe sa di nang, hing khe hala. Je nang makeup khe ni, bridal makeup rao khe ni khe ang no contact khe mai ou, mai khe ang nano makeup khe nai nai di, makeup artist sa rao. Takhe bo mascara bai, hing khe lipstick asa khe pai no ha ni makeup done ong no ha. Takhe mascara phul nai. Ang mascara le bisi use khe ya, mai khe. O, tini mini tong pho sa se use khe ya, yam le tong pho use khe ya, ma se phul gra ya na tong pho. A tong pho la, se khong su khe pai no ha khe se. Takhe ang lipstick bo khe ni pink duhumo chana red. Duhumo chana red se phul nai ha. Kho de ha tong. Ang makeup khemo tei keha pho tong se highlighter. Ang makeup khemo pho tong se tei keha highlighter tong kho. Ang camera mas kal thang tha. Bek chung tara. Hing khe aini makeup le rao no pai ha, hing khe nang broi yang ha nai de naithok nai naithok de si ya, final look le pho no. और style मारते हैं। Broi pai ha sa de. Final look khe bo. Phnuh pai ha, taoh khe ang ni je nai nai broi ong hala, naithothok se tong na, taoh. Aina, taoh nai nai ang. O, pabui, Christmas ang khop le. Nai de, eyeliner ro ro se sisa box ang pai kho ha. Jani bai jani pha eyeliner solai ye, jang khe klau, jang khe bara, jani le thik ha eyeliner sumo, hing khe jang khe jatra mi nai gre che hing kho tha khe. Jani le perfect khe sime nai gre. Hing khe blush pho sa red onglai ha. Lipstick pho nai ro ksom, ro khe ba o, ro khe ksom onglai ou, hing khe jang khu rao pho kama khe nangsmai ya. Eyebrow pho rtogramo ro khe bukroi nai gre. Jang bai jang dei solai ya. Hing khe aini tini ni vlog le ro no pai ri nai ha, hing khe nang joto aini video no chai khe like, share, subscribe khelai di. Hing khe joto no bye bye.